Mae'r fedal wyddoniaeth yma yn y Steddfod yn holl bwysig yn y marn ni am pob math o resymau. I ddechrau wrth gwrs gwyl genedlaethol llawn ydy'r Steddfod Genedlaethol, felly mae wyddoniaeth a thechnoleg yn rhan hollol hanfodol ohoni. Wrth gwrs eleni, o'n i'n falch iawn i ennill y fedal yn hunan. Ond be mae'r fedal yn neud, mae'n rhoi cyfle i weddill Cymru wybod fod yna wyddonwyr yn ymwneud â'i gwyddoniaeth yn hollol broffesiynol trwy'r Gymraeg. Ac yn llwyfan y Steddfod yna bron yr unig lle mae dyn yn cael hyn, achos yn draddodiadol mae'r Cymru, yn arbennig y Cymru Cymraeg, yn dueddol o feddwl dydy'r iaith Gymraeg yn ddim wedi wneud gyda gwyddoniaeth. A felly bys ni'n annog unrhyw un sy'n nabod rhywun sy'n ymwneud â gwyddoniaeth trwy'r Gymraeg ac yn ysbrydoli eraill i wneud gwyddoniaeth trwy'r Gymraeg i roi'r enwebiadau ymlaen i swyddfa'r Steddfod cyn diwedd mis Ionawr. Mae yna dyddiad cau a diwrnod ola mis Ionawr ydi hwnnw.